Is Mise T-Rex, T-Rex Ó Saurus, cechi a bhfuil tú táim fheabhas, ein scéall ad, gcéol scéall am, bhfuin muice, gcónaí a táim, Rugadh agus tógadh mé mBleá Cliath, is aoibhinn liom ceol agus pláta mar bia, is duine cairdúil, Spórtúil mé, Beomhar cainteach greannmhar, Rugadh mé réidh. Gruaig agam, le cabrar my clown, réidh go motlow, nuair a bhíam an. Freastlím vans go le ceol dalta, múntóirí den Gaeilge spalpa, cónaí ideach las scuite, I lá na coblach, atá sé site, I nace na fardige táim make sure, Guardian os cónaí ceol ceol. Dain mBleá mata, stad gcónaí, Gaeilge mór réidh, gan éon strá. Is aoibhinn liom pell, rugby agus soccer, ladóg agus snáb le beagán haka, riile cinna scúla, is fiúil liom iad, ní cead agat é sin a dhéanamh sin a dearnan siad, ná bí a coint, bhí me éide scúla, gansaí agus bríste líon I féidir é a bhula, beag mé ag dúil, go dtí an spáin, caithí mé imach sao, fágaí mé slán.